I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa kop ya tainia u Bah Kharlukhi ya u leader ka party Trinamool Congress hakhmat ki paidbah, namo hakhmat ka public. Ha wa kamtæ u yi u Bah Kharlukhi, wei wa i leh kop ya tainia u wa u leader ka Trinamool. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki dkhot ka Rajya Sabha uwa man leh u State President ka National People's Party u Bah WR Kharlukhi, da kop kylla u ya u National Spokesperson ka party Trinamool Congress u Saket Gokhale, hadien wa em kti u wow kop ya tainia wa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Prestone Tynsong, hei yatoh wa ka phang wa ym biang wa chakri ka sorkar MDA hapoh ka jylla. Neiliang u Bah Kharlukhi da ong u kamni, wa lada toh u uwa dap chynrang e nbud u nga ka chwa lai kanwas o, wei yow ya tainia iwa o wa nga hakhmat ki paidbah, neibhah ki paidbah wow rai yi wow chakri ha u snem 2023 wow wan. U Gokhale da dep ong u ya u Bah Prestone wow ya chimbynta wa o ha ka ya tainia, hajrong wym biang wa chakri ka sorkar MDA. Wei hajrong ini neiliang u Kharlukhi da ong u, wa toh u ya kop u wa nga u State President hei thaw wow ya kop wa u Bah Prestone. Wei wa i leh hi klam u da o chaphang kani ka phang, ha wa ka TMC da biang lut ko ki dkhot ha Meghalaya. Wei ini pynyoh i, wa ka TMC toh ka party bamsap donhi ka Bengal ha Meghalaya. Wei ym emkam ko da iwi lait noh wow pynyatoh ya ka party BJP wa ka party NPP, ha wa kini ki party toh kiwa ya phær kawi na kawi, wei ymtoh ki jooh.